Waduh, ini malam dingin banget, serem banget ini, gua kudu ada temennya ini. Ah, gua ada temen ya, Pak Haji. Ah, gua paranin dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini orangnya kagak ada pisan, gua panggilin kagak nyaut-nyaut. Tidur. Waalaikumsalam. Lu Meng, ada apa? Ini kita mau ngajak ente. Ngajak ke kema? Ronda. Oh, Kita ronda. sendirian, serem. Ronda kan ini malam apa? Ini baru malam Jumat. Kan jadwal saya malam Minggu. Ya udah, ngikut bae saya, temenin Oh, iya. saya. Oh, nemenin itu di luar jadwal ya? Iya. Gimana ya? Ya udah dah. Tapi ya udah, ntar dulu dah. Saya pikir-pikir dulu. Lah, kok bisa dipikir-pikir, kita temenin, kita iseng ini, kita sendirian. Iya kan. Udah mau hujan. Iya. Aduh, iya. Ya udah, kalau begitu mah dah. Ayo dah, kita temenin. Iya. Kita ngambil sarung dulu ya. Oke, kita tungguin di sini cepetan. Jangan lama. Hah, disuruhnya lama banget Haji Babas. Udah nunggu. Ayo dah, kita jalan. Ayo. Ya, gua temenin dah lu ronda dah. Ya. Ya, yuk. Nah, ronda mah emang kudu Kan kalau kita ronda kudu. begini berdua kan enak. Iya. Lu kagak dingin dah? Gue mah dingin banget ini, sampai ke tulang-tulang dalam-dalam. Sama ini, kedinginan kita juga. Ya kan habis hujan, ah. Emang cuaca lagi kagak jelas ini ya. Iya. Enak menabun ini jam segini nih. Iya. Kopi habis dua ketel udah. Ntar kita seduh lagi kalau masih habis, gampang. Iya, kita Lah, hansip kacang ini. Hansip mau Iya. kemana? Mau ronda kita situ. Ronda. Eh, ngapain ke ronda? Ronda dong. Mau Bay, ronda nih, lah. dengerin deh. Ayo Mama, Haji Apa? Babas. Kemarin orang-orang pada ronda, pulang-pulang pada bawa duit, buset dikarungin, dikandut duitnya. Iya, Asli. ya duit asli. Haji Baba. Kita Mantap ngeliat itu, sendiri Haji nih. Babas. Iya. Kasih Boleh tawa, tuh. kasih tawa. Boleh itu. No, di belakang RT Kohar ada pohon. Banyak banget orang pada dari mana-mana pada minta duit ke situ, minta duit, minta jodoh, minta apa aja. Coba aja. gitu. Ente. Ente kemana aja, orang sini nggak tahu. Buat Gini suruh janda kita. gua dapat kali ya. Ayo dah, gua mau ronda dulu dah. Kalau dapat bagi-bagi ya. Iya. Oke. Kacang. Hansip kacang, iya katanya. Bagaimana kalau kita kerjain nih? Ayo yuk, kerjain, kerjain. Gimana? Kita jadi itu aja, kita jadi penunggu pohonnya. Iya, boleh, boleh. Ya, gas. Dari sini ya. Ayo. Kerjaan orang mulu dosa dah. Bodoh amat. Apa? Ya. Eh, Mama, itu apa yang dikatakan bocah bener apa kagak sih tentang pohon itu? Saya nggak tahu, bener kali. Iya. Iya kali. Lah, yuk kalau bener mah ayo kita coba yuk. Ayo. Jalan. Kita jalan. Ayo. Barangkali be kita dapat rezeki nomplok. Mana sih bang punannya, bang? Tahu Tar. tadi. Lah, ini dia punannya. Ini. Iya. Banyak iya orang nih. pada kemari kan. Serem juga ini pohonan ya. Iya bang. Eh, lu berdua lu ban habis jabrah, lu naik ya? Lu naik. Ah, lu baik apa? Enggak. Gua ngeliatin dari jauh. Lu bisa banget. Iya, enakan lu, Bang. Kagak ngapa-ngapa, abang apa sih? Lo kalau ada ular lu obatin gua lu. Iya, Awas ntar gua lu, balik Bang. bawa ke puskesmas. Ya elah. Yuk, yuk. Dah ya. Ya, lu di mana? Gua ngeliatin dari jauh di sono. Ya udah, oke dah. Ya, gua dari sono ngeliatin. Iya. Lu naik duluan, gua di belakang lu. Ya. Iya. Bye bye. Ini pohon apa, Mama? Lah iya, ini mau Pak Babas. Pohon. Saya minta duit pohon. Kalau minta yang sopan, cu, pada duduk. Pohon, Baik, baik pohon. pohon. Saya minta duit pohon. Wah. Lah, goceng, Mama. Buset, iya ini goceng. Nggak apa-apa dah. Saya minta rokok pohon. Wah, Nah. iya. Rokok Pak Haji Babas. Batang. Lumayan dah. Pohon. Saya minta motor pohon. Bannya doang. Bannya doang dulu kali. Motornya belakangan. Ya ini apa? Kita ambil aja dulu. Jangan nyangkal. Mantep dah, Pak Haji Babas udah dapet nih. Saya tapi belum, Pak Haji Babas. Saya minta cewek. Garus lu Hansip kacang. Mampus. Gua kerjain. Percaya sama pohon lu. Puas banget gua ngejain dia pada. Perut gua sampai lapar. Nasi kayak nasi gorengnya bikin nasi goreng Udah kita lapar bikin gua. dah. Udah pokoknya puas dah hari ini. Lah iya itu. Aduh, Abang. No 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 no. Tunggu. Haji Baba. Pada lari dia. Ngapain lu nawain gua? Lah, siapa yang nawain ente? Bisa lah, gua jember. Jangan macem-macem. Ini nih, ayah mama yang punya pondok terong. Senggol dong. Pakau. Pakau.